Go na 37. Deuteronomium 20 vers 37. Èn yu sa de wan skreki sani, nanga wan gersi tori, nanga wan odo na mindri ala den folku pe Masra sa tyari yu go. So yu de wan odo, nanga wan skreki sani, wan gersi tori. San den man e taki, bakaman e fufuru yu. Ei, den Dyuka e fufuru yu. Den Dyuka lesi. Yu kon tron wan gersi tori. Èn den man ná o kai yu na a nen san Gadu gi yu taki yu a Israel. Den man o taki luku den Dyuka. Luku den busmeti. Luku den marrons. Marrons na meti san lowe. Yu fusutan tok? Na wan meti san lowe den man e kai marrons. Èn na den man e gi un nen. Ala 10 yali den man e kenki un nen. Un ben de bosneger. Baka dati den man kai yu bosland creool. Baka dati den man taki marron. Ala 10 yali bijna den man e kenki den nen fu yu. Yu fusutan tok? Dati wani taki na wan fluku a ini a Bijbel. Gi mi 43. A ede nanga tori. Vers 43. Den fremde suma disi de na yu mindri sa kon tumisi hei na yu tapu.